ti paboritotayo a barangay captain, ni Kapitan Enteng. Good morning, Mare. Nay, apay nga addaka ditoy barangay hall, Mare Tuyang? Umayak la makitugtugaw, a. Ay, agawidka ketdin, ta inka agdalus idiay balayyo. Siak ti kasapaan a simmangpet, Mare. Siakon ti nanglukat daytoy barangay hall. Na, apay a sika? Ni Kapitan ti akin-eggam iti tulbek. Dimo pay gayam ammo ania, Mare? Diak ammo, tay. Nagtungtungdan ken Kapitan, ket ni Badong ti assistant-na manipud ita. Assistant? Kasapulanna aya met ti assistant? Ay, kasapulannak ni Pare Enteng, Mare. Ayanna ngay ngarud ni Kapitan? Awan sa pay met. Agmurmuray pay kano. Naa, aldawen. Anianto ngay nga oras nga umay? Ay na, dika kadi madanagan, Mare. Ta adda met ni Badongko nga assistant-na. Enteng, nakatugawka pay met la dita. Ay, relax, Banang. Ma-stress-ka man a kunakon. Ay, nalipatamon a nasken a mapanka idiay barangay hall. Ay, ammok a mapanak idiay barangay hall. Apay ngarud a nakatugawka pay laeng dita? Imbaonko ni Pare Badong nga assistant-ko. Da. Itay pay. Ay, ay, ay. Kasla kayatko ti maturog. Ay. Kaano pay a naaddaanka iti assistant? Ket kayatko ngarud. Ni Pare Badong ti napilik, o. Ti nasingpet, naanus, ken mannakaawat a kumparek. O. Naa. Apay, mabalin aya met ti kasta? Ha? Ala, agsukatkan ta mapanka idiay barangay hall. Saanak pay la a mapan ita. Ta adda idiay ni Pare Badong nga assistant-ko. O. Naa. Agtugawak idi ditoy balay nga agmalmalem, a. Ay, Badong, ania daytay sursuratmo? Awan. Naa. Nay, nagnagan sa met daytay sursuratmo. Ay, kitaek man no adda nagan ni Mari Kuanang. Apay koma nga isuratko ti naganna? Ket saan met a natagari. Dagiti natagari ti isursuratko. Ta apay nga isuratmo ti nagan dagiti natagari? Ay, ket tapno adda i-report-ko ken ni Pare Enteng, a. Dayta ti imbilinna kenka nga aramidem? Wen, ditoy met a banda, isuratko ti nagan dagiti agtugtuglep. Imbes nga agtrabahoda, maturogda ketdin. Ay! Sige, Badong, isuratmo latta. Adda pay a ditoy likudanna. Nagan met dagiti mahilig nga agselselpon. Ay, mayat a. Nan, kitaek man dayta listaam. Ay, saanen. Awan met la ti naganmo ditoy. Saanka a kasali, ta salingpusaka laeng. Agurayka. Kasla met nagan ni Mari Kuanang dayta maysa a nakasurat. Isu ti number one. Kasano, nanipud simmangpet, awan ti sabali nga inaramidna no di diay agselselpon. Amin dagitoy, Tuyang, i-report-ko ken ni Pare Enteng. Kunak a no dimo insurat ti nagan ni Mari Kuanang. Adda maungtan nga am-ammo. Pare, addaakon. Ay, pare, ay, nalpasmon ti work-mo? Ay, wen a, pare. Siak pay met ti kunam. Makitam ditoy ti nagan dagiti natagari. Dagiti noisy, kunam a? Wen, pare. Ken ditoy met a banda, listaan met dagiti nagtuglep. Oh! Ay, adu ket a kagawadko ti tuglep nga urayda la agdumog idiay lamisaanda. Pudno, pare. Kitaem. Nagaduda. Ay, na, na! Adda pay nagan ni Kagawad Kuanang. Insuratko a ta agselselpon met ti ar-aramidenna. Aya, ay, very good, pare. Agasem ni Mari Kuanang. Agingga nalpas ti duty-na, nagselpon laeng ti inar-aramidna. Isu gayam a number one. Ay, agurayka ta makangngeg kaniak dagita a tattao. Ay, ania metten? Naungtanak a bigbigat. Ha? Apay, kagawad? Daydiay a Badong. Ti lanto met ngamin irip-reportna ken ni Kapitan. Ay, imbag la ketdin ta awanak idiay barangay hall idi kalman. Maysaak koma met a naisurat ti naganna. Ay, imbag a ta awanka. Aminkami, naisurat ti naganna. Isu nga aminkami ket naungtan. Sa pay no makaunget ni Kapitan ket makaunget a talaga. Isu a no adda idiay ni Ka Badong nga assistant ni Kapitan, saantay nga agturogturog, ta sigurado a mailistatayo. Urayto pay no agselponka, ilistana ti naganmo. Ket, ania ngay ti imbayadmo iti serbisio ni Pari Badong? Naa, imbayadna. Ay, tangdanna a. Alangan met a thank you lattan. Libre ti serbisio ni Pari Badong, Manang. Ket no diak pay nagthank you. Imbag man ta kayatna ti libre. Kayatna ngarud ti tumulong ditoy barangay. Ket dika man la nag-thank you met kenkuana? Apay masapul? Naa, dimo pay pinagkape? Saanen. Naragsaken dayta a kumpare nga agbalin nga assistant-ko. Kagawad, adda met manen ni Tata Badong idiay barangay hall. Assistant ngarud ni Kapitan. Diay la agsipsiput ti ar-aramidenna. Ket wen, makitam diay papel a sangsanguenna. Listaan daydiay. Isu nga agannadka, Kagawad, amangan no mailista ti naganmo. Na, ta apay koma met a mailista ti naganko dita? Umayka ketdi ditoy, Kagawad, ta agtsismista. Ania aya ti itsismismo? Diay kaarrubami a nasikugan manen. Aya, ay, mayat dayta a pagtsismisanta, a. Ay. Agtugawka ditoy, Kagawad, ta agmalmalemta man nga agtsismis. Ni Pare Enteng ngay, Mare? Ay, nakaturog pay laeng. Apay aya? Inkari ngay, ta agreportakon kenkuana, Mare. Naa, nagsapaka metten nga agreport. Kalkalpas pay laeng ti pangaldaw. Wen a, ta adda gayam ireportko kenkuana. Inkan, riingen, Mare. No mariing a, nagrigat a riingen ni Enteng no kasdiay a kalkalpas a nangan ken nabnabsog. Ay, nagsapaka unay nga agreport, pare. Agin-inanaak pay laeng. Adu gayam manen ti nasken a maireportko kenka, pare. Ay, adu manen daytoy nailistam a nagan, a. Ay, wen a. Basaem dagita a nagnagan, pare. Number, ay, na. Number 2 met ni Kagawad Kuanang ditoy listaan. Makinnagan ngay diay number 1. Ha? Nagan met ni Kagawad Mian ti number 1. Apay, ania't inaramidda? Ket no diay la nagtsistsismis ti inar-aramidda, pare. Dayta pay ti maysa a diak kayat ket. Sumrekda idiay barangay hall. Imbes nga agtrabahoda, agtsismisda. Ay? Isu ngarud nga inlistak ti naganda, pare. Ay, talaga a makangngeg dagidiay kaniak. O ania, inungtannaka ni Kapitan? Ay, permi a, Kagawad. Makasangsangitak ngaruden. Ay, ket nagruna kaniak, a. Inungtannak la ngaruden idi naminsan nga aldaw. Ita, inungtannak manen. Diay kano ngamin nagtsistsismis ti inar-aramidta. Pulong ngamin a pulong daydiay a Badong ket. Ay, wen ngarud a, lista a lista. Makaparurod. Makapa-high blood kunam ketdi a. Amin sa met a makitana idiay barangay hall, ilistana. Awan nga agpayso ni Kapitan, ngem adda met assistant-na. Saan a bale, Kagawad. Inton bigat, ammom no ania ti ilakok. Aglakoka manen? Ay, lakuankayo amin ditoy barangay hall. Gumatangka, a. Mare, apay a nagbalin nga assistant ni Kapitan ni Ka Badong? Ay, diak man ammo. Isuda met ti nagtungtungtong. Apay aya, Mare? Makitana amin. Namin-anon a naisurat ti naganko. Namin-anonak metten nga inungtan ni Kapitan. Aya? Umay la umutang daydiay a Badong ditoy tersinak. Diak pulos pautangan. Kusilapak pay a. Ay, dina metten ammo ti kumarena. Gapu laengen ta nagbalin nga assistant ni Kapitan? Kunam lan asinaon. Ay, aguraykayo pay met a, ta nay, kaibabbabak laeng daytoy lakok a karne it baboy. Siak ti unaem a lakuan, ta amangan no maibusanak. Diay la payag ti gatangek. Siak diay sungo. Ay, siak diay dua nga saka ti gatangek. Ehem, ehem. Ay, Kagawad Kuanang, ania ti kayat a sawen ti panag-ahem-ahem ni Tata Badong? Ay, bay-am nga ag-ahem-ahem dita. Sige, aglakoka ketdin, Kagawad Mayan. Mari Kuanang, adda agur-uray nga agala iti barangay clearance na. Itayda pay nga agur-uray. Ay, aglakoka ketdi, Kagawad Mayan. Ha? Ditay dengdenggen ni Ka Badong. Ali ketdin, aglakoka ketdin, ta gumatangka met. Nana Banang, ung-ungtan manen ni Kapitan dagiti kakagawadna. Ken uray pay ni sekretari, inungtanna kano idiay barangay hall. Na, itay pay la nga ung-ungtanna ida. Saan pay a nalpas? Ay, madamana ida nga ung-ungtan, Nana. Adda ngamin ni Tata Badong a taga-report. Isu nga ammo amin ni Kapitan ti mapaspasamak idiay barangay hall. Naa, asino daydiay a Pari Badong ta naturturay metten idiay barangay hall? Oh, dimo kunaen nga agilistaka manen, Ka Badong. Assistant gayam. Isu a saysayaatenyo ti trabahoyo tapno saan a mailista dagiti nagnaganyo. Kadi a, awanto pay cellphone kon. Bawal ti aglako kas kada agtsismis no saanyo kayat a mailista ti naganyo. Wenen, agtrabahokamin a nasayaat. Narigat ti maung-ungtan. Ay, barangay officials dita Kabildatan, saan a masapul ti paralista. Basta agtrabahokayo a nasayaat. Ala, sige! Ditan ti naggibusan ti sabali pay a parang. Ditoy dramatayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radio ni Elena Nudo ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Glenn Binawe. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panagdengngeg.